Hola, yo soy Pamela Rubio. Hola, yo soy Jessica Osorio. El Jardín Infantil La Estrellita. Hoy vamos a presentar un cuento para escuchar en familia y luego realizar juego actividad en conjunto. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita y todos sus cerditos también estaban dormidos. Todo estaba en silencio hasta que... Gato despertó. Vaca despertó. Oveja despertó. Cerdita y todos sus cerditos despertaron. Eran tan ruidosos que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita. Tampoco sus cerditos. ¿Qué haremos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo la vaca. Y Vaca se acercó al perro y ¡achú!, estornudó en la oreja del perro. Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y ¡bu!, gritó en la oreja del perro. Ya sé, dijo Cerdita. Y Cerdita se acercó al perro y ¡jejeje!, gritó en la oreja del perro. Todos los cerditos también gritaron ¡jejeje! Y... Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormir de una vez. Entonces, Gato hizo miau. La vaca hizo mu. La oveja hizo be. Y Cerdita, ¡ay, ay! Y todos los cerditos, ¡ay, ay, ay! Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino, después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato, Vaca y Ovejas y Cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y colorín colorado, espero que este cuento les haya gustado. Aquí le dejamos algunos materiales para que puedan realizar juegos y actividades en relación al cuento escuchado. Podemos utilizar cilindro de papel higiénico para poder hacer los animales que aparecen en el cuento. Plasticina o masa para modelar los animales. Hojas y lápices para poder dibujar. Servilletas, papel lustre para realizar animales. En esta ocasión yo les voy a mostrar cómo podemos hacer un perrito. Vamos a utilizar este cuadrado. Vamos a tomar las puntas, las vamos a unir y nos va a quedar un triángulo. Este triángulo lo vamos a poner hacia abajo. Vamos a tomar un extremo y lo vamos a llevar hacia abajo. Apretamos. Luego el otro extremo hacia abajo. Luego de esto tomamos esta puntita hacia arriba y nos queda la cara de un hermoso perro que aparecía en el cuento. Luego de esto lo podemos pegar en una hoja y los niños pueden dibujar más elementos. También podemos realizar en familia sonidos de animales y también jugar a dramatizar el cuento. Espero que les haya gustado.